قد طه مطلقا أبدا وما تثاءب أصلا في مدى الزمن الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن بخلفه كأمام رؤية ثبت ولا يرى آثار بول منه في علن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ذو فاطن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفي هذا بمختتن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حفظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سنة شيخنا مرب أرواحنا الحبيب عبد العلي بن عبد الرحمن السقاف ولر شيخنا مرب أرواحنا كي حجي الدين بن كي حجي الخير ولر الشيخ مؤلف هذا الكتاب الحبيب علوي بن أحمد بن الحسن بن عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وعلوي وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa an-nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilmi wasahhil lana abwaba fadlika wanshur alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Imam wal Muallif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa barakati ulumihi wa bikum fid dharain amin. Qala radhiyallahu ta'ala anhum. Bismillahirrahmanirrahim. Mari para jamaah sekalian, kita sambung pengajian kita, masih membicarakan tentang syarah Ratibul Haddad pada zikir yang kelima, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan, wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awlan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepada aku nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang saleh, as-salihin dari zaman sahabat, zaman tabi'in, atba'it tabi'in hingga hari ini, mereka di hati mereka, pikiran mereka hanya rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menginginkan tempat mereka nanti sangat-sangat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada yaumil qiyamah. Oleh karena itu, maka dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia kasih tahu kepada kita semua, orang yang paling dekat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak mengucapkan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. As-salihin, orang-orang saleh. Bahkan Al-Imam Abu Thayyib Al-Maliki rahimahullah, beliau menganjurkan seyogianya bagi seorang muslim, seorang muslimah, hambanya Allah subhanahu wa ta'ala, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, minimal dia habiskan sehari semalam dia baca selawat sebanyak 300 kali. Minimal kita ucapkan Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kenapa demikian? Inilah bilangan yang paling terkecil, yang merupakan satu pengharapan kita nanti pada hari kiamat akan dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak bangga. As-salihin, orang-orang saleh, tidak ada kebanggaan di hati mereka dekat tanpa jalan, dekat dengan siapapun.
kecuali ada kerinduan di hati mereka, kebahagiaan di hati mereka nanti pada hari kiamat akan dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, banyak para ulama yang sehari-harinya mereka menghabiskan lisan mereka, hati mereka untuk mengucapkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai pada waktu mereka bercakap-cakap, berbicara dengan sahabat-sahabatnya, dengan teman-temannya, dengan kerabatnya, setelah itu mereka, hati mereka, lisan mereka mengucapkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka punya pangkat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di alam dunia saja sangat-sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mana buktinya? Banyak di antara para ulama kita, siapa di antaranya? Al-Imam As-Suyuti rahimahullah, seorang ulama, seorang wali min awliyaillah, yang merupakan seorang ulama dalam madhab kita, dalam madhab Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, yang karangan beliau sangat-sangat luar biasa banyaknya. Beliau disebutkan oleh para ulama, sungguh telah beliau Al-Imam As-Suyuti rahimahullah bertemu secara jaga, secara sadar, bukan bermimpi, tapi bertemu dengan Rasulullah SAW secara jaga, secara sadar. Berapa kali? Lebih dari 70 kali bertemu langsung secara jaga, secara sadar dengan baginda Rasulullah SAW. Apa yang beliau ucapkan, apa yang beliau kerjakan, tidak lain adalah memperbanyak selawat kepada baginda Rasulullah SAW. Bahkan para jamaah sekalian, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad rahimahullah, pengarang penyusun daripada Ratibul Haddad yang sering kita baca, yang istiqamah insyaallah kita baca ba'da subuh dan ba'da isya khatibnya. Beliau itu manakala mendapatkan hadis kemudian terjadi muskilah, beliau susah, beliau tidak mengetahui apakah hadis ini hadis yang sahih atau hadis yang dhaif, maka langsung beliau tanpa ada perantara langsung bertemu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis yang sahih atau hadis yang dhaif. Kenapa demikian? Beliau sampai mendapatkan pangkat yang begitu hebat, mulia di alam dunia dari Allah Subhanahu wa taala, tidak lain karena beliau memperbanyak selawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu kita contoh para jamaah sekalian, kerjaan-kerjaan as-salihin, orang-orang saleh ini, mereka habiskan umur mereka, mereka habiskan hari-hari mereka, mereka habiskan jam mereka, mereka habiskan menit mereka, detik mereka, bulan mereka, minggu mereka, tahun mereka, tidak lain dengan memperbanyak selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan tadi, inna awlan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepada aku nanti pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak mengucapkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pengarang rahimahullah, para jamaah sekalian, beliau mencantumkan hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya as-salatu alayya tanfil faqr. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selawat kepada aku dapat meniadakan, dapat menghilangkan daripada kefakiran dari orang yang memperbanyak selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Susah ekonomi, susah kita punya kehidupan, jangan lupa ada cara dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak lain dengan memperbanyak selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, ada seorang ulama yang bernama Al-Imam Muhammad bin Hasbin Al-Husain As-Saffar rahimahullah. Beliau menceritakan, tatkala seorang ulama yang bernama Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur Al-Hafidh
radhiyallahu ta'ala anhu, beliau meninggal dunia. Datang seorang kepada orang tuaku, maka beliau mengatakan, ra'aitu ya'ni fil manam Abul Abbas Ahmad bin Mansur. Aku bermimpi semalam bertemu dengan Sayyidina Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur Al-Hafiz rahimahullah, wa huwa waqifun fil mihrabi bi Jami' Syiraz. Beliau berdiri di sebuah mihrab masjid Jami' Syiraz, wa alaihi hullatun wa ala ra'sihi tajun mukallalun bil jauhari. Beliau memakai baju yang sangat indah. Beliau memakai sebuah mahkota di kepala beliau yang bertahtakan permata-permata yang sangat indah dilihatnya. Faqultu lahu, maka orang saleh ini langsung bertanya kepada Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur Al-Hafiz rahimahullah, ma fa'alallahu bik, ganjaran apa yang Allah berikan kepada engkau di alam barzakh engkau? Maka ulama ini yang bernama Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur Al-Hafiz rahimahullah, kata beliau, ghafarali wa tawwajani wa adkhalani al-jannah. Allah ampuni semua dosa-dosa aku. Allah berikan aku mahkota ini yang sangat indah, yang bertahtakan permata yang sangat banyak. Bahkan Allah masukkan aku ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang saleh ini untuk yang kedua kali langsung bertanya kepada Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur Al-Hafiz rahimahullah, faqultu bimana, dengan sebab apa engkau meraih ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Dengan sebab apa engkau Allah berikan mahkota yang sangat indah tersebut? Dengan sebab apa Allah masukkan engkau ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka ulama ini Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Mansur rahimahullah, kata beliau, bi kathrati salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab aku memperbanyak mengucapkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahkan para jamaah sekalian, seorang ulama Al-Imam Asy-Syibli rahimahullah, seorang ulama kekasih Allah, beliau pernah bermimpi bertemu dengan seorang anak muda yang telah berpulang ke rahmatullah. Ini anak muda di masa hidupnya dia habiskan untuk berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini anak muda di masa hidupnya dia habiskan untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Asy-Syibli rahimahullah, beliau bermimpi bertemu dengan anak muda ini. Kemudian dia lihat anak muda tersebut di alam barzakhnya Allah berikan kenikmatan yang sangat banyak. Allah berikan rahmat Allah yang sangat banyak di alam barzakh ini anak muda. Maka Imam Asy-Syibli rahimahullah, beliau bertanya kepada anak muda tersebut, wahai anak muda, kenapa sekarang aku melihat engkau di alam barzakh engkau penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, penuh dengan nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka anak muda ini menjawab, ya Syibli, marrat bi ahwalun azimatun wa dhalika annahu urtija alayya inda su'al. Wahai Imam Syibli, sebelumnya pada waktu aku pertama kali masuk ke alam kubur, semua orang meninggalkan aku, maka terjadi huru-hara kubur yang sangat menakutkan diri aku. Datang malaikat Munkar Nakir, kemudian keduanya memberikan soal kepada aku, man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka wa man ikhwanuka wa ma qiblatuka. Setiap soal dari Munkar Nakir, yatalajlaj lisani, gagap lidah aku, tak mampu untuk menjawabnya. Sehingga wahai Imam Syibli, saat itulah Munkar dan Nakir bersiap-siap nyiksa aku, ingin menyiksa aku di alam barzakh ini. Tetapi wahai Imam Syibli, tatkala Munkar dan Nakir ingin menyiksa aku,
datang seorang yang sangat tampan, yang sangat wangi baunya. Fadzakarani hujjati fadzakartuha, langsung aku bisa menjawab dengan kalimat-kalimat yang disoal oleh Munkar dan Nakir. Allahu Rabbi Muhammadun Nabiyyi, al-mu'minuna wal mu'minatu ikhwani, Al-Quran imami. Kemudian aku langsung bertanya kepada orang yang sangat tampan ini. Bahkan ini orang yang sangat tampan menyuruh pergi Munkar dan Nakir dari hadapan aku. Aku bertanya, wahai fulan, man anta yarhamukallah, siapa engkau wahai fulan? Orang yang sangat tampan, orang yang sangat ganteng, orang yang sangat wangi, yang sangat harum baunya. Qala, maka ini orang menjawab, ana malakun khalaqani Allahu laka min kathratis salati wassalami ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saya malaikat, dikarenakan pada waktu sebelum engkau meninggal dunia engkau sudah kembali kepada Allah, engkau taubat dengan taubatan nasuha, dan sisa umur engkau habiskan untuk memperbanyak mengucapkan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayalah malaikat yang Allah ciptakan untuk engkau pada hari ini, yang menyelamatkan engkau dari huru hara siksa kubur. Subhanallah. Demikian subhanallah orang yang memperbanyak selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai alam barzahnya ditolong oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para jamaah sekalian, salah seorang sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam Hudzaifahul Yamani rahimahullah, kata beliau, inna salata ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Sesungguhnya mengucapkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manfaatnya dunia akhirat, kebahagiaan dunia akhirat sudah pasti. Kata beliau, salah seorang sahabat Nabi, Sayyidina Al-Imam Hudzaifahul Yamani rahimahullah, tudrikur rajula, manfaat yang sangat besar dunia akhirat, kebahagiaan dunia akhirat Allah berikan kepada orang yang lisannya tak henti-henti mengucapkan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan manfaatnya bukan hanya Allah berikan kepada orang yang mengucapkan selawat tadi. Kata sahabat Nabi ini, Sayyidina Imam Hudzaifahul Yamani rahimahullah, wa waladahu, bahkan manfaat dunia akhirat, kebahagiaan dunia akhirat Allah berikan untuk anak-anak orang yang mengucapkan selawat kepada baginda Rasulullah SAW. Subhanallah. Jadi orang yang mengucapkan selawat Allah berikan manfaat dunia akhirat. Kemudian anak-anaknya pun juga demikian. Anak-anaknya Allah berikan juga manfaat dunia akhirat. Bahkan wa walada waladihi, bahkan cucunya, cicitnya juga Allah berikan manfaat dunia akhirat. Sebab orangnya, ayahnya atau kakeknya atau buyutnya lisannya tak henti-henti mengucapkan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para jamaah sekalian, pengarang rahimahullah beliau mengatakan, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Al-Imam Abu Kahil, salah seorang sahabat beliau, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Kahil, wahai Abu Kahil, innahu man shalla alayya kulla yawmin 3 marratin hubban li wa syauqan ilayya. Orang yang mengucapkan selawat kepada aku, kata Rasulullah SAW, setiap hari hanya 3 kali saja diucapkan, tak banyak, tidak maksimal, diucapkan sehari semalam hanya 3 kali saja. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 3 kali diucapkannya. Diucapkannya karena apa? Hubban li wa syauqan ilayya, karena cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena rindu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana haqqan 'ala Allah an yaghfira dhunubahu tilka al-lailah wa dhalika al-yawm. Adalah Allah pasti akan mengampuni semua dosa orang yang demikian mengucapkan salawat kepada Rasulullah SAW sehari semalam tersebut. Subhanallah, orang yang 3 kali saja sehari semalam mengucapkan salawat kepada Rasulullah SAW karena cinta kepada Rasulullah, karena rindu kepada Rasulullah SAW, demikian kata Rasulullah, Allah ampuni semua dosanya sehari semalam yang pernah dia perbuat. Bahkan pengarang rahimahullah beliau mengatakan, yaitu salah seorang daripada orang-orang Bani Israel yang Allah berikan kemuliaan. Subhanallah, ini orang Bani Israel sekampung sudah menyatakan orang yang banyak berbuat dosa kepada Allah. Semua orang sekampung mengatakan ini orang yang banyak berbuat dosa kepada Allah, sehingga pada waktu orang ini meninggal dunia maka dibuang orang ini langsung ke tempat sampah oleh orang-orang kampung tersebut. Tetapi ikhwatal Islam azza wa iyyakum, para jamaah sekalian, tiba-tiba Allah berikan perintah pada Nabi Musa alaihi salatu wassalam untuk mencari jenazah orang ini. Kemudian Allah perintahkan pada Nabiullah Musa untuk memandikannya, untuk mengkafankannya, untuk mensolatkannya, untuk memakamkannya, sehingga Nabi Musa alaihissalam langsung beliau bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabb, kenapa sampai demikian? Padahal orang-orang sekampung sudah menyatakan si fulan ini orang yang banyak berbuat dosa kepada Engkau ya Rabb, si fulan orang yang banyak berbuat maksiat kepada Engkau ya Rabb, tapi kenapa Engkau muliakan orang ini di hadapan Engkau ya Allah?" Maka Allah menjawab bahwasanya orang ini lamma fatahat Taurat yauman, tatkala membuka kitab Taurat satu hari, dia buka kitab Taurat, fawajada fiha isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kemudian dia mendapatkan terdapat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kitab Taurat tersebut. Faqabbalahu, kemudian dia cium kitab Taurat tersebut. Subhanallah, ini ada kesunahan kita untuk mencium kitab, untuk mencium Al-Quran. Kenapa demikian? Di kitab ada banyak sekali disebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Bani Israel ini, orang Yahudi ini, pada waktu membuka kitab Taurat, dia lihat terdapat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia cium kitab Taurat tersebut. Bahkan setelahnya fasalla alaihi, maka dia ucapkan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah, dengan sebab perbuatannya itu, dengan sebab dia membuka kitab Taurat, melihat nama Nabi Muhammad, dia cium kitab Taurat terhadap, karena sebab ada nama Nabi Muhammad SAW, kemudian dia ucapkan kalimat selawat sekali kepada Nabi Muhammad SAW. Kata Allah Subhanahu wa taala, ghafartu lahu dzalika, aku ampuni semua dosa orang tersebut. Subhanallah, sebab ini orang hanya sekali saja, padahal dia lihat nama Nabi Muhammad, dia cium kitab Taurat sebab ada nama Nabi Muhammad, kemudian sekali mengucapkan kepada Rasulullah, salawat kepada Rasulullah SAW, maka Allah ampuni semua perbuatan dosa-dosanya. Ini sebab kemuliaan seseorang mendapatkan kemuliaan di alam dunia sebab mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para jamaah sekalian, Al-Imam Muqatil bin Sulaiman, salah seorang ulama, beliau menyampaikan hadis dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah Ta'ala ja'ala malakan tahta al-arsy ala ra'sihi dhu'ubatun an qad ahadha bil arsy." Allah menjadikan malaikat di bawah arsy, di atas kepala malaikat ini ada sebuah rambut yang terurai yang menutupi arasnya Allah Subhanahu wa taala. Ma min sya'ratin ala ra'sihi illa maktubun 'alaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
tidaklah sehelai rambut malaikat ini melainkan tertulis pada rambut tersebut kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa idza shalla al-'abdu 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam tabqa sya'ratun min sya'rihi illa istaghfarat li sahibiha yakni qailaha. Tidaklah apabila ada seorang hamba Allah umat Rasulullah SAW mengucapkan sekali selawat kepada baginda Rasulullah SAW, melainkan setiap rambut tersebut langsung memohon ampun kepada Allah untuk orang yang mengucapkan sekali selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya hayyu ya qayyum ya badi'as samawati wal ard. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asa. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar ya dzal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ighfirli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baca bersama-sama subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.